A yoa dimezet oa pennañ mat a yoa war. Da gomañsamant e c'houzoc'h mat tout an traoù, mon chéri, va e ali ha tout a Bataclan. Setu goude ar c'hoant eo dont war o oad, eh ben, oa tout an traoù a-dreuz, netra vat ebet ken. Setu bremañ da c'hoant divorsiñ. Klask golo e lec'h all quoi hein. Setu bremañ avat on deut poent ar partaj. Ale bon, ar c'hall ar c'hontilli, ar fourchetezoù, al loaioù ha just tout an traoù. Unan dide hag unan dime ha tout ar stal. Unan dide hag unan dime. Goude eo deuet tro neuze ar plajoù hag ar c'hastellorennoù. Unan dare, unan dide hag unan dime. Ya met bremañ p'o deus ar poent da bartajiñ ar vugale on nemet tri bugel. Ha penaos ober kompren a reoc'h partajiñ tri bugel etre daou ben n'eo ket aes da ober. Setu an avokad a yoa aze war o zro, an avoued aze. Ar re zo tud desket hag a lavaras d'e wreg, met perak neuze N'he doc'h ket ar bloavezh da zivorsiñ? Ha lavaret d'ho gwaz neuze ober er c'hrouadur all deoc'h. Gant ma vije pevar a grouadur e vefe aesoc'h ober ar partaj kement-se. O, lavar neuze ar vaouez, ma 'mije bet ranket kontañ war ma gwaz da gont din an tri gentañ. Eh ben, ne 'mije bet din ebet james.